Салам-маршалла ду махкахошка. Тахана вай кхаьчча Лаха-Неврера Ӏаьрби Мамакаев музей йолчу кхаьчча вай. Эдуард, тхо хьо волчу хьошалгӀа ду тхо. ТӀаккха. Марша догӀу, марша догӀу. Аша дика тӀеоьцур ду яха, тхоьл хьалха баьхкинарш аша хаза тӀеэций хаьа. Со хӀокху хилла вацара. ХӀара музей чӀогӀа татай суна. Массо а чухула чекхвала кхин а велла вац. ТӀаккха Эду-Хьаьжа вистхуьлуьйтуш, иштта дӀайолор ю аьлла, хӀокху уьйтӀахь сойсу тхо. ХӀокху уьйтӀахь инзаре хаза дӀагайта дуккха хӀумаш ду, кхин хӀума ца хилча. ДегӀан синтарш, дитташ, цхьацца Ӏилманчаш, яздархоша, поэташа дегӀан ду боху илланчаш, Дагаев Валидинаг долчух тера ду хӀокху. ДӀагойтар ду вай. Абузар Айдамиров, Сулаев Мухьаммад, Яндиев Идрис, в общем, Ӏаьрби вевзаш хилла, цуьнан ученик хилла боху. Уьш цуьнан хьаша доттагӀа хилла бохучара массеран цӀарах. Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжа дина а, 300 герга дитта хӀума ю хӀокху кертахь, 100 герга. Эду-Хьаьжа, хӀара гӀишлош, хӀорш лаьтташ йолу, хӀорш йина мача шо хан ю элира? ХӀорш 149 санна, юха шара 160 шо кхочу хӀокху керта говйна. ХӀокху керта говйнахь сан кхоалгӀа ден дай, цо а йолийна ю хӀара керт. ХӀокху кертахь сан ден да вина, дӀа а кхелхина кху кертахь. Сан да а кху кертахь вина, дӀа а кху кертахь дӀаверзийна. Ну, суна тӀе а хӀуттур хир ду-кх иза. Кхо да, кхо чкъор хӀокху кертахь кхиъна. ХӀара гӀишлош а хӀетахь дуьххьал 100 шо хьалха дуьйна хиллаш яц, 1918-чу шарахь Ӏаьрби да Тбилисехь дешна цӀе веанчул тӀаьхьа, вай дуьххьара совет Ӏедал билгал долчу хьалхара гӀулчаш йоккхучу хенахь ма-дарра ду хӀара тахана, юха дина ду. Вай арадаьхначул тӀаьхьа вайна ма-хаъара кхечу нехан цӀенош санна дохийний, чохь Ӏачара шайн бала ца хилийтар ах дагийний, иштта цхьа ши чоь йиснера, музей хир ю аьлла, дагахь а дер дацара, шозза тоьпаш туху, суд хилийта, Ӏедал дуьхьал волу враг народа ву аьлла боху, яздархочун музей хир ю бохург, и хьераваьлла хилла саг хила везаш вара. Цу дагахь дацар дарий? Делахь а цхьа дика кхин сан совет Ӏедална сан бекхам бан а бацара, бойла а дацара. И совет Ӏедал дохадалале, цу совет Ӏедало халкъ мостагӀа ву бохуш верг, и шаьш теш долуш, массо а кехат Москва дуьйна сайн кечдойтуш, и реабилитаци а веш, цунах не халкъ мостагӀа веш дина, а халкъ кӀант хилийтур ву аьлла, и дагалаьцна. ХӀинцале 60 шо хьалха дуьйна дӀа и дагалаьцна долу, цхьа дика и совет Ӏедал чекхдалале, хӀара музей кхолла а елира, кху шара хӀокху музей 34 шо кхочу. 34 шо. Кхаа шарахь халкъ музей олу-кх вай, народный музей, оьрсийн матте даьхча. Школехь, Ӏаьрби цӀарах йолчу школехь кхаа шарахь как народный музей лаьттинера. Ӏаьрби 70 шо кхочучу хенахь, 88-м году дуьххьал йолаелла, музей йолаеллара. ДӀайолалучу хенахь, ну, цхьа 30 экспонат олу-кх вай. Цуьнан шен, цо шен карахь лелийна хууш стол, гӀант делахь, уьш мел дукха 12-15 бен яцара. ДӀа музей хьайоьллучу хенахь 20-х сов яра, а тахана 3000 сов ю. Е экспонат, 3000 сов библиотека йоцуш. Мел лахара а, хьо ведда чекхваьлча а, шина сохьтехь, кхаа сохьтехь цу чуьра араволийла дац. ХӀара хьалхалера хӀума ю бохуш, хӀумаш яц цу чохь ерш. Е Ӏарбий дайхий доьзна доцург нехан хӀуманах цхьа хӀума дац цу чохь. И хатта гӀерташ вара со. И 3000 сов экспонат. И егги 3000 сов. Арахьах цхьа а хӀума юкъа нехан хӀума яц. Шу йиша-ваша, шу тайпана болчеран. Тхан вара да хьалха дуьйна да. Болчарна дуьйна да. ЦӀена шу экспонаташ юкъа ши? Да. Ну, тхан Ӏарбех доьзна хилча веш, хӀокху юьртара, кху районе тӀам тӀе мел вахана верг Ӏарби хенара нах бу цу хенахь. Цунна бевзаш нах бу. Ӏарби шичойх 15, цуьнан шича, ни вежарий, ни маьхчой, а 15 шича цхьана дийнахь вай Мовлад Виситовна тӀаьхьа а хӀоьттина, вай нохчийн кавалерийский полк ю-кх, 255 ю-кх, 255-й кавалерийский полк чечено-ингушский бохуш, историх массарна йовзуш ю-кх. И полк йолалучу гӀала тӀехь вовшахкхета йолийна, Гайрбеков юкъахь а волуш. Юха и цунах, юха билггал кхуллучу хенахь хӀокху кертахь начальник политотдела олу-кх вай оьрсийн маттахь, аса кхетийтархьама боху. Вон, иза а хӀокху кертара Ӏалви шича Мамакаев. Командир полка Мовлад хӀокху метте 100 метр вац кху юьртахь Ӏийна. ХӀокху метте вовшах тоьхна. Тахана кху районера тӀам тӀе баханчарна 805 саг. Я кху районера. 11 юьрт ю кху районехь хӀетахь хилла. И 11 юьрта хьуьлла ша берши церан суьрташ, документаш, ас где-то 40 шарахь, 45 шарахь тӀаьхьаваьлла лелла со уьш гулбеш. Брестехь хилла, масийтта хилла, архивашкахь хилла, Германехь, Чехословакехь, Польшехь, совет Ӏедал долчу хенахь дуьйна дӀа, Нохчийчохь архивехь болх беш бу аьлча, иза гӀеххьа опасный, оьшшина дера опасный момент, архиваш тӀе ца витара, цундела кешнашкахь цхьаьна дӀабоьхкина нах болу церан цӀераш йолчарна юкъахь нохчий буьйту бохуш. Вот таким образом, таханлера денна ша тилкхаза ца виснехь, тхан районера тӀаьххьара Великая Отечественная война олу-кх вай цунах, тӀаьххьара хилла болу тӀамна ваханчарех мел дукха тхуна хьан ца лацалуш, ца карош виснехь, пхи-ялх висина хир ву, вуьш ша берш хӀокху музей кертахь бу. Вуьш иза Ӏарби музей елахь а, ну да, Ӏарби йолу хан, цуьнан гергарнаш, церан гергарчеран ца хилча ца долу, церан хилла герз дерг, кхидерг, кхидерг, церан документаш, тӀам тӀера кхехьийтина кехаташ, тӀам тӀера кхехьийтина суьрташ, Ӏаламат дукха ду кху чохь. Цундела музей цхьа лаьррина йовзийтар бен дуьххьал веача стага кхуьур вац. Мичахь ю, мича ю, хӀун хуьлу юхавогӀуш, хӀун аппарат, язъян еза, магнитофон еза, шен разведка волчу санна бен цхьана дийнахь кхуьур вац музей хьажа. Ас ма-баххара, хӀара Ӏаламат йоккха музей ю. Кхин цкъа ша ерг оригинал олу-кх вай оьрсийн маттахь. Ша ма-ярра йолу хӀума. Цхьа а цӀан ца еш, нис ца еш, шаьш ма-хиллара, Ӏарби хӀумаш, церан ден-ден хилларш, ша ерг иштта вот, даже кор-неӀ, 160 герга хьалха хилла долу кора неӀ ша ма-дарра дитина оха. ТӀаккха и Ӏарбис мича хенахь даьккхина хӀокху декъа тӀехь? ХӀокху декъа тӀехь Ӏарбис де даьккхина дукха кӀезиг. 7 шо кхаьчча со кертахь Ӏийна, 7 шо кхаьччал тӀехь уже цуьнан да гражданскую войну вийна ву, цуьнан да начальник милиции, Чеченский округ, дуьххьара милиция начальник хилла ву цуьнан да. Уже да воцучу хенахь, шен 7 шо кхаьччу хенахь, хӀокху юьртара араваьлла, Серноводскехь олу вай хӀинца нахана йовзуьйту цуьнан делахь, Алхан-Юьртахь. Цу агӀор для детей документально йолу де, оьрсийн маттахь боху аса. Интернат для детей большевиков и революционеров аьлла, дуьххьара совет Ӏедал долчу шерашкахь дуьйна дӀа Серноводскехь цу агӀор йиллина иштта учреждение хилла. Цига деша дӀавелла Ӏарби, 7, уже 8 шо долчу хенахь. Иштта цигара деш валарх, цул тӀаьхьа рабфак йоккхуш, гӀалатӀо деш, в основном уже кхиъна хилчахьана, гӀали тӀехь Ӏаш, ну, иштта цӀа а вогӀуш Ӏийна, кӀезиг хан яьккхина, дукха хан яьлла, 21 шо кхоччуш хенахь, уггар гӀали тӀехь нахана вовзуш, жима волушшехь, диктор хилла радиокомитет. Дуьххьара вай йиллина радиокомитетехь хан 14 шо бен доццушехь, конкурсехь диктор хаьржина, дукха хан яьлла, нехан иштта запрещённый писатель Есенин стихаш йоьшу кхо. Ва хӀун яздина, мила яздина, хӀора дийнахь кхуьнан цӀе радио шолгӀа. Сталинчул дукха йоккху Мамакаев Ӏарбин цӀе аьлла, хӀокху дуьне, аса хӀокху дуьне тӀе мел йолу вита а ца витина. В общем, 21 шо кхаьччу хенахь лаьцна Ӏарби. Иццалацарх цу кӀелхьара ца валуш, эххар Магадане кхаьчча, Магаданехь 13 шо даьккхина, цхьа шо юха на поселении даьккхина, 36 шо бен ца даьхна нахана, 40, даже 40 шо а ца кхаьччина, кхоччуш хенахь, кхелхаш хенахь. Царах 16 хӀун аьлла шо, хьадди, ведди, Магадан чувелли, цхьа шо бархӀ бутт хан паргӀат яьккхина Ӏарбис. Важа йолу хан массо а ханна Ӏедало хьийзош чохь ваьлла. И цхьана шарахь бархӀ баттахь юкъа тахана суна гучуяьлларг, нахана гучуяьлларг, цо мел яздинарг. ХӀетте а, ну, таханлерчу денна халкъ яздархо хилла висна, цо мел язбина могӀа я эшаре бирзина бу, я вешнаш цуьнан ду дац ца хууш, цуьнан «Нохчийн лаьмнашкахь» боху поэма тахана цхьаммо цхьа кусок локхуш ву, кху божаршка цхьаъ локхуш, зудаберашка цхьаъ локхуш, цу юкъара егги эшар хилла дӀаяьлла дин поэма. Стихаш-м хьала а охьа, Хамхоевс, цо, Цицкиевс, ва Сулейманов Баудис хьалхе дуьйна, Дагаев Валид, ва массо, в общем, массо а вай йиш локхуш болу, цу хенахь болчара, егги цо мел яьлла стихаш тӀе, егги эшарш а дӀаевлла. Яздинарг лаьцначул тӀаьхьа шайга хӀаллакьхилира, араяккха бакъо яцара, цӀе яккха бакъо яцара Ӏарби Мамакаев аьлла. Цуьнан велла 10 шо даллалц цуьнан цӀе яккха йиш яцара. Иштта хан яра пекъар. Мерза пондар олу вай, мерза мел бара, гитара хуьлий, мандолина хуьлий, дечиг пондар хуьлий, шен кара еанарг лакхара хууш хилла яра Ӏарби. Дагаев Валид, цуьнан эшарш, Дагаев Валид Ӏарби ша тӀаьхьа пианино локхуш Ӏамийна ю. Халхар бал баккхий дика кӀентий вай бохуш, хьан йиш ю, вай ярх вар дош. ТӀаккха Кавказе маршалла боху йиш Ӏарбис, даже пианино лакхара, аккордеон лакхара. Цо хилла болу аккордеон, пианино, мандолина тахана а хӀокху чохь бу. Жима волуш дуьйна кху чохь кхиъна. Но Тюрьма чуьра цӀа веанчул тӀаьхьа здесь он не был. ХӀара хӀетахь яа яц чоь. ДорогӀу ма ду, егги ягийна. ДӀа яа яцара. Ӏарби дешнаш ду. Музей, цхьа жима хьастош санна хуьлу, и нийса хуьлу ду дац ца суна. Делахь, хӀо болх на Северном Кавказе уггар йоккха музей ю элира, и цуьнан тоьшалла деш, хӀокху музейна хӀара болх бан йолаелчахьана йиъ международный олу орденаш елла, медаль елла. И тӀаьххьара парламент Российской Федерации золотой орден елла го, это золотой орден. Это ни один музей Российской Федерации этим орденом не награждён. Вот. Притом ещё медаль Сахарова. ХӀорш со дика кӀант ву бохуш, суна оьхкур ю. Ну, дика кӀант. ХӀокху награждение, ордена, медаль, хӀокхунах лаьцна кхечу передачашкахь дийцина хир ду, дуй? Цхьаллиг а ца ду, хьо волчу гайтина а яц. Эдуард, чохь долу сийлаллаш, хӀун сийлаллаш ду, цунах лаьцна дийца. ХӀорш, бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀорш схьадийцарехь, хӀорш соьга кхачийтинчу сага, воккха саг вара, 100 шо а долуш. Ша Тайми Бийболатан йоӀан кӀентан кӀант ву бахара. Иза Тайми Кунта-Хьаьжин да волуш ца хуьлу, кхин да хуьлу, вуха, уьш кхоъ йоӀ хилла Тайми Бийболат. Цо иштта далахьана, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа я шен доьзална, кхечунна хӀорш хӀун ду, хуур дац, тӀаппа цхьана кардан довр долуш, иштта музей бохучара хаахь, иштта музей чуьра, хьайн дайша лелаш бара сарра, хӀокху чохь хьуна кхузахь хуьлийла аш шена, аьлла, хӀара кху музейна лала а делла, дӀавахана. ХӀара соьга деллачун кӀентан кӀентий бу тахана а гӀали тӀе Ӏаш, миччахьа цаьрга хатта а, тоьшалла дан а мегар долуш. ХӀара дуьйхьа хиъна ГӀалгӀай махкара дукха адам догӀу, Дагестанера догӀу, шозза Хож-Ахьмад веана. Кунта-Хьаьжас, Хьаьжица вахча деана сийлаллаш дукхаш дуй, совгӀатан? Цомаш кхин а деана хир ду, хӀара цхьаъ хӀетахь шен стун дена деана ду уьш. Кунта-Хьаьжас шен стун дена деана сийлаллаш. ХӀара тоже аса Хьаьжа цӀера деана ду, хӀара чӀогӀа удобно деша аьтту болуш. Эдуард, цуьнан стунда мила хилла? Цуьнан стунда хьадийцарехь, историкаша дийцарехь, и догӀу книги тӀехь дийцарехь, Тайми Бийболаталла. И книга иштта меттехь, книга ала мегаш дац, иштта меттехь цунах Джайна олуш. Джайна. Нохчо.